Kardom Nilimonjerong Pipit Pinibirta Arju Ponitha Western Nagaland lapet Kobotapur along ri aphan heprek kipijipu along Karbi Anglong along ri ke kachisong pajoy na kasonlo. Karbi akhe kang thi pubob Karbi akhe along dangbir bob heprek alap tek de bob khe long ri apharban betu si kithir po babu ardivang radet kachethat saipen adu angdet chibi bedet. Karbi Anglong aphi ilitum alongri along Baker Hills pu dangdolo sitabe PDRD ilitum alongri along Karbi Anglong dangdolo sitabe Baker Hills lapet non Karbi Anglong pu ahut sitabe ilitum hemprek apartment ajoydi pet jesong pom bang bom si PDRD anke hemprek apartment ka jesong ajoydi pet pedang anatum apran chipi danglo hemprek ajoydi pet khelori che odanglo hemprek ajoydi pet avi chipi danglo Hebrek ajoy depet dodrak che odanglo Hebrek ajoy depet apiso aso che odanglo sitabe PDRD ilitum Karbi Anglong Autonomous Council arta dikat pharu dangti play che aphan balom sota job sitabe ilitum Karbi Anglong ke ko anpet de kache song ki thike jangpet PDRD Hebrek pate state alap kawipit ke ilitum isi kache song pajoy dang ason se dangbang PDRD Kobotapur lapet Western Nagaland upon Hebrek kipipu alam ki ilitum langprong doprong pu bapusi pedang an aratatum dingje. Batay Hebrek pati state ke hang along sitabe Karbi Anglong upon abet kawidun ke isi kebarim atup choboche ajakong abi pondet lo bapusi pedang an aratatum bet don balom jethan bonsai. Phulodi pet oru diktikathor Karbi Anglong News. Kohora Chondosing Rongpi Memorial AB School along Managing Committee Kangdona Joini Loki Charlie Ausomar Aning Hangaling Kachoklem Lason Sila Khaiko Ratrong Dwarbagori MSC Constituency ke parlo Kohora Chondosing Rongpi Memorial AB School along Managing Committee lapen Lothan Bang Atum Amena Constituency Education EM Dokok Apida Kapheri Kavidet Ajok Loki Charlie Ausomar lapen School Aronatang Ateng Pet Klep Klipit Lason si Loke Charlie Ausomar atum school kidun ahut sitabe uniform chik thang potpe lapen school suti et sitabe towar vangbom ahut sitabe uniform chiplok pon etiti tangte laki students a otloba school aron loba lapuson Lasi haladak Kohora Chondosing Rongpi arong abekar kensing iktibet dangki pachini dun atengke labang so school pedang an ardibet sitabe lapuson Loke Charlie Ausomar atubaphan uniform kachik thang thedet tupik Lapet dilitum rong pet sitabe school ahem andam pet managing committee school lo than bang atumaphan abatay pudablo sitabe labang so school non puan na lapuson si cheman verlang pusi chethan pon lapet lapuson ka cheman longki managing committee kangdun apot lapet lo than bang atum ke than ke pari kavidet apot pusi dang pachini dun labang so school managing committee bepu surjo rong pi pusi pachini pon Kajironga pet risaning di Karbi Anglong News Functionally mention Tanika men ke dancing ti nili adak sing long pirong solo nali fan karju ji bang lalo jai la ili tum dak school long la chandra sing long pi em school long dak student tum pinangan thenglong pinanani ding pen uniform ka sing thang the puthak nang li pen pisi pudunji mane school le pute properly la ke isi ke charli ang ke isi uniform ke lage kinang so ahok lo once tame nili da thagnong lo chu heta nili tum dam lo Kalau ini tuh ada teacher tuh benci kilo lah, pendak local committee tuh ben ini tuh managing committee tuh ben cingkilo, warning si support ini tuh pidam lo, asota. Mas tame lah non bang ke student tuh yang ini cina mana emang teacher tuh lagi strict BP lo nih cini lo dah lo, asih properly Charlie yang bulu teh uniform ke lah properly tuh regni. Tuh regni sih. Lape ini silang nam lo putih lah dah ke ini tuh ke Chondosing Rongpi school ke population ata koi pen chete bokhara pot bang khaita dupik lapen arleng tum do 50-50 dola da lada ke di la sini li hen pen chuning ri dunji kila lo nali tum media tum fan nali tum onte claim tha athema Karbi Anglong school lo pute isi emi school e pudam de system high school ke siang thek ke lake Karbi jutang ba Karbi address ke nc nili
nangji nili hin pen chu nili dun chu din lada ke non la so uniform ka ching thang the putha ke isi ke pudam te la managing tum han tong puji ma mate hem guardian me atum sa koi do ji la ke bostu ke hem guardian dohan ke pudam ji ke la ke ni di main ke managing president secretary han punang po la peng teacher tum han bang se bisikoi pesar pinang managing president secretary man managing president secretary ke nili ka chini don teng pute ladak terus ngrong asor mat do ha amen bang pring ne surjorong pibo surjorong pidi lage managing president lo kela secretary bang dak headmaster lage di master la chalo iklan Karbi Anglong pen Hojai district ahoya dui along le along rong rup keseng ponjia phan kachisi Hojai district labet Karbi Anglong district aduya hoy along matijong ni phai crate rock ardi pharo amuluk arat atum labang so along le ahoy along pale damsi huladak along le ahoy along komiti sekpon non labang so ahoy along le along rong rup keseng jia phan kobat ni kiduji ani ke hangatum ke komiti along abet chethapon lu labet pedang an pharo amuluk atum pale dunsi adimak long lang pon bom danglu Sitabi labang swalong le along abang ki Karbi Anglong Autonomous Council atum pet ki donabat ki thang kachikroy dun ang thek abelang pusi pirta rip dun long Phuloni pet oru diktigathar Karbi Anglong News Aron kan mo nang ito nila MP ni da ni mo non ko thang ta claim dita mo ako unnecessary eviction do bole te lat ke do rat ni ko nam ko claim dita authority ko chingma elang aja lang la so pile aja ta council ta action pile ta pile lagile long sing ta sing ni tu thang to ti lang solong le long kwan nang bang ge le kon do information long sing de sabe ni ko ta do lo ka de ko staff ang lo da one long sing ni lo long de kan ko ta long ma ni ta Abustu bang Aaron re kan si thago don Hamden Drivers Association pet Karli tang dipendro phangjo aphan chikimopon West Karbi Anglong District Headquarter Hamren along driver satum chi group si Karli tang dipendro phangjo aphan chikimo asai kenekpon koson si alang ri apran kedam juiloma police ariting pen ahongwek akang sai kelong ji aphan mate justice kelong ji aphan tongjer alositami prabjit pen West Karbi Anglong District Deputy Commissioner aphan pidam ji lapet unan pet ki Hamren Drivers Association pen ta nang cherap dunji pusi pherangkia thengno pachini pon Hamren pet borsot tisu Karbi Anglong News Sora phanda me neli heri kachuning ri bangkala lo hoglo isu pulo tela kadu gobeta hoglo ning honduk dopo tame ran ning honduk dun unang nelo the puda dam thilor lo apan nangli tum matha nang ne je nili tum eta pu penel nangalang tum te ji pali lo hok pet bangsu abisar kelong ye phansi nili tum driver association hen peta nar japidun po labe mathanang ne nonili tum non nimonendam kipi poni fansi le tum chisik pon bom lo si pen up digang bong si immediate ni tum en pon po si nali tum la hok pet bisare long fansi ni tum matha pon po la pen ni tum do lo ni tum nar japon po lan chonol